Video yathu lero ntoanisana amene tingapangire kuti foni yathuyo ikafuna kuzimisidwa kaya ndife kaya ni munthu wina afuna izimise izifuna password. Kafeature akati kabwino ife kuti foni yanuyo ikabedwa chimene amathamangira kuba ndi kuzimisa foni. Ndicho linga chakuti foni yanuyo mukamayimbira isamapezeke komanso mukamayipanga trace isamapezeke. Ndeta tiye ndikuoneseni kuti zimenezi timapanga motani. Ndi chimene muyenera kuchita ndikupita ku settings, kenako lock screen, kenako secure lock settings, kenako mayika screen lock wanu, kenako mayenera muchongera apa pa lock network and security ndikuti machongerapo chonchi. Ndiye kuti munthu akayesera kuti azimise foni yanuyo chonchi ndikupanga power off, ndikupanga power off chonchi, ndiye kuti mauza kuti ayike kaye screen lock imene munayikayo kapena fingerprint kuti izime. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko. Kumbukirani kuti zili ndi mafoni yake amene amatheka. Koma pali mafoni ena feature imene alibe. Ndenga nufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonye osayera kupanga 4. Tento video study.